Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Cenab-ı Hakk'ın izni inayetiyle cumartesiden pazara geçiyoruz. Cumartesiden pazara geçerken yeryüzünde belki de insanların aklına geldiğinde en çok korktukları ölümle karşı karşıya kaldığımızda bizleri ahiret yurdunun ilk adımına başlatan Azrail Aleyhisselam'ın yaratılış anına gidiyoruz. Her ne kadar Azrail Aleyhisselam bizim İslam literatüründe inancımızın gereği olarak hayatımızın son nefesini verirken görevlendirilmiş bir melek olsa da aynı zamanda tüm canlıların şifasının yaratıldığı ana dahil olan bir yaratılışa sahiptir. Efendim ne kadar garip demeyin. Şifa aynı zamanda ve bazen de ölümdür. Her canlının sonu Allah-u Zülcelal tarafından onu vesile kılınarak son verilmesine emredilmiştir. Bu aynı zamanda yaratılış manasına geldiğinde her canlının kabuk değiştirmesinin de onunla olduğunu bilmek gerekiyor. Bu kabuk değişimi bir canlının yeryüzünde hayatını devam ettirirken belli evrelerden geçiyoruz biliyorsunuz. Orta yaş, gençlik, bebeklik dönemi, bütün bu yaşları atlarken vücudumuzda ciddi bir değişim söz konusu olur. Dünyanın da bazen çağları değişirken bugün işte bir koronavirüsüyle karşı karşıya kaldık. Bir çağ değişimi yaşıyoruz, bir süreç değişimi yaşıyoruz, bir kabuk değiştiriyoruz. Hem tarihte, hem insanda, hem varlıklarda, hem bütün alemlerde. Bu kabuk değiştirme ne zaman hasıl olsa Azrail Aleyhisselam bununla görevlendirilmiştir. Bir değişimin başladığı yeri bizler hep ölümle adlandırıyoruz. Ancak ölüm dediğiniz çoğu zaman şifadır. Hele ki ehli iman için bu dünya illetinden kurtuluştur. Aynı zamanda da bizim o değişim süreçlerimizde Azrail Aleyhisselam'ın muhteşem bir yaratılış mekanizmasıyla bu alemlerin içerisinde de görevli olduğunu beyan etmek gerekir. Göklerden inecek olan çok acil bir şifa gerekse Cenab-ı Hakk'ın izni, inayeti ve emanıyla Azrail Aleyhisselam yeryüzüne gelir ve yeryüzüne o şifayı indirir. Evet, yeryüzünde öyle hastalıklar var ki Allah-u Zülcelal o hastalıkların çoğunun şifasını yeryüzünde yaratmıştır. Bunlar Hz. Adem Efendimiz'den Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'a ve bugüne kadar gelen asli tıbbın temsilcileri tarafından da uygulanmaya devam ediliyor. Bugün için tıbbı nebevi dediğimiz hakikat Hz. Adem Efendimiz'den beri hep böyle gelmiş. Peygamberler, evliyalar, alimler, ulemalar olmasalar hakikaten bizlerin o vücut dünyamızda bir şifayı bulabilmemiz ne mümkün. Son dönemde bir İbn Sina olmasa bugün modern diye tırnak içinde ifade edilen tıpla karşılaşma ihtimalimiz elbette ki yok. Ama İbn Sina da bundan evvel o futuhatını yazana kadar da geçmişten beri gelen şeyleri yenileyerek bizlere aktardığını da unutmamak gerekiyor. Üzerine koyduğu her yenilik ne varsa geçmişten gelen bir tabiatin ve geçmişten gelen bir güzelliğin üzerine bina ediliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bazı zamanlarda ömrü hayatında 3 defa ağır hastalığa tutuldu. O 3 tane ağır hastalığı yine Siyer-i Nebi'de ifade edeceğiz. Ama ona ilacı Cebrail aleyhisselamla bir defa beraberinde, 2 defa da yalnız olarak sonrasında Cebrail aleyhisselamın yetişmesiyle toplamda 3 defa gökten şifayı Azrail aleyhisselam indirmişti. Resul-i Kibriya aleyhisselatü vesselamın hayatında onun tıbbı nebevi kısmını hem Siyer-i Nebi'nin içinde göreceğiz hem de kimi zaman onları bir derleyip toplayıp tekrar ifade etmeye gayret edeceğiz ümmeti Muhammed için. Aynı zamanda gökte bazı hastalıkların şifaları var ki yerde yok. Yeni karşılaştığımız bir şey. Bugün koronada olduğu gibi bu da şu anda şifasını dünyada görebileceğimiz bir şey değil. Yarınlarda gökten indirilecek Allah'ın izni inayetiyle. O zaman ümmeti Muhammed başta olmak üzere bütün dünya insanlarına faydası olacaktır.
Efendim tabii ki bu şifanın yanında gelelim hepinizin aklında olan o hakiki soruya. Son verendir Azrail aleyhisselam dünya hayatına ama yanlış anlaşılmasın. Bunun yaratılış mekanizmasını anlamak gerekiyor. Madem ki o sona getirdiğimiz o meselenin içinde nerede yaratıldı Azrail aleyhisselam, tam da o ana gidiyoruz şimdi. Hatırlayacak olursanız Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam yaratılıp oradan levhe değmişti. Levh-i Mahfuz'un yaratılışını anlatmıştık. Buradan geriye dönüşte tabii ki nurdan gelen o muhteşem enerji, tabiri caizse tırnak içinde, devam ediyor. İki nur yolda karşılaşıyorlar doğal olarak. Fizikle ilgilenenler bilirler, bir dalganın bir duvara çarpması, sonra o duvardan bize geriye dönmesinde bir süreç yaşarız. Tam iki dalganın karşılaştığı yerde ise o iki dalganın birbirine temas ettiği anda yaratıldı. Dolayısıyla bir geçiş anında yaratıldı Azrail aleyhisselam. Ölümden sonra hayat, ölüm ve şifanın yaratıldığı anda yaratıldı. Yani Azrail aleyhisselamla beraber kendisine takdir edilmiş olan ölüm, hayat ve şifası ile beraberdir. Öyleyse hayatımız, ölümümüz ve bunun arasında ihtiyacımız olan her ne varsa ve şifa olarak adlandırabileceğimiz her şey, Azrail aleyhisselamın da görevli bulunduğu, birkaç ders sonra ifade etmeye gayret edeceğimiz alemlerdeki görevini ifa etmiştir. Efendim, Azrail aleyhisselamın ilk görevini bu manada son veren olarak ifade edebildik. Aynı zamanda bu onun görevlerinin baş tacı olarak ifade edilebiliyor. İkinci görevi ise elbette engelleyendir Azrail aleyhisselam. Nasıl bir engelleyici? Maddenin bozunum hızını engeller. Eğer Azrail aleyhisselamın yaratılmasıyla beraber onun yaratım sürecine dahil edilen unsurlar yaratılmasaydı, madde çok daha çabuk bozulacak, ürettiğimiz, yaptığımız şeyler çabucak çürüyecek, kestiğimiz etler, hayvanlar elimizde tutmadan bir anda yok olup gidecekti. Yani yeryüzünde beklenmedik sayıda bir bakterinin varlığından söz ediyor olacaktık. Dolayısıyla Azrail aleyhisselam aynı zamanda bu bakterilerin yavaşlatılması ve onların da hızlı büyümesini engelleyen bir boyutu var. Yani bugün dünyada bakterinin yayılım hızını engelleyen vesilelerin başında biz görmüyoruz. Azrail aleyhisselam var, ancak bilim dünyası için ondan sonraki başlayan süreci ifade ediyoruz. Dolayısıyla bilim dünyası için bütün bunları Azrail aleyhisselam mı yapıyor ki diye sual edenlere cevaben şunu söylüyorum. Nasıl ki öldüğümüz anın bir sebebi var. Kah hastalık diyoruz, kah Allah korusun beyin kanaması, kalp spazmı, trafik kazası vesaire bazı olaylar vesile. Ama görevin olduğu anda kim var? Azrail aleyhisselam var. Dolayısıyla bir şeyin varlıktaki karşılığı bizim göremediğimiz bir başka karşılıkla ölçüldüğünde unutmamak gerekiyor. Çünkü tıp dünyası hala sağlıklı bir insanın bir anda ve hatta sebepsiz öldü galiba diye tırnak içinde beyanatlarının yeniden hatırlanmasında fayda var. Bu engelleme unsurunu bilim dünyası için ifade etmek istersek aynı zamanda bir kimyasal reaksiyonun sınırlarını etkiler Azrail aleyhisselamın varlığı. Yani kimyacıların anlayacağı dille inhibitör etkisi görmektedir. Yani bir kimyasal oluşumun daha yavaş gerçekleşmesini sağlar. Bir başka enteresan özelliktir Azrail aleyhisselamın görevlerinden ve onun varlığıyla beraber hasıl olan. Hani bir şey olunca etrafta ona bağlı olarak gelişen sistemi anlatıyoruz. Zamanın uzamasını engeller Azrail aleyhisselam. Eğer Azrail aleyhisselamın bu unsuru olmasaydı zaman çok daha yavaş ilerleyebilirdi. Dünya hayatı daha da çekilmez bir yer olabilirdi efendim. Geldik Azrail aleyhisselamın üçüncü görevine. Aynı zamanda yenileyendir. Azrail aleyhisselam dünyada yaşanan büyük bozulmalar sonrasında yeniden bir başlangıç gerekse bu süreci başlatandır. Özellikle Nuh aleyhisselamın yaşamış olduğu büyük debdebeli halin sonrasında o yeni bozulumun üzerine dünyanın yeniden kendine gelebilme süreci yine Azrail aleyhisselamın varlığıyla anlatmak gerekiyor. Azrail aleyhisselam
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemine gelene kadar bu görevleri ifa ediyor. Elbette bir sahabe-i ikram Efendimiz vefat ettikleri sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sekerat anında gelen Azrail Aleyhisselam'ı görünce ehli imana karşı çok daha yumuşak davranmasını, güzel sözle onlara merhaba ederek, güzel sözle, güzel bir görüntüyle yaklaşmasını söylemişti. Bunun üzerine ve bundan sonra Azrail Aleyhisselam Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söz vermişler ve ehli imanın ölüm anında onları çok daha güzel ve latif bir şekilde görüneceklerini sözüyle hareket etmişlerdi. Elbette ki Firavun, Nemrut gibilerle de ölümünden yine Azrail Aleyhisselam bütün canlılardan o sorumlu. Ancak bu insanlarla kimi zaman görüşmeleri de olmuştur. Ama sonrasında bu görüşmeler bitmiştir. Yani zaman içinde zamanı en çok o kullanmış, mahlukatı zamanın sonuna kadar vazifeli kılınmıştır. Firavun ve Nemrut gibileri giderek ölüm anında onlara çeşitli sözler söylemiş. Tabii ki onların imana gireceklerinden ötürü değil, Allah-u Zülcelal onlara tabiri caizse verdiği cezadan haberdar etmiş ve korkutmuştur. Bunları da Allah nasip ederse Siyer-i Nebi yolculuğunda Allah Resulü'nü anlayabileceğimiz merkezin çerçevesinde anlatmaya devam ediyor olacağız. Yarın Allah nasip ederse İsrafil Aleyhisselam'ın yaratılışına ve onun yaratım sürecinden bizlere ne miras kaldı onları öğrenmeye gideceğiz. Şimdilik kalın sağlıcakla.